Ekj hab miene Klauss jewält vondoag, waut ekj junt well brinjen. Daut haundelt sikj, wie wellen kjikjen, woo väl wieet ons befriede Läwen es, ons Eheläwen. Ekj docht mie, jo, nu, woo erkjläa ekj daut? Soo aus wie ons wellen Phone kjeepen, doa woat ons väl Rot jejäft. Dise Sort ooda jane Sort Phones, dee saust du nich kjeepen, wiels dee hoolen nich. Daut mott dise Sort ooda jane Sort Phone mott daut sennen, daut woat fein schaufen, daut woat bosich Internet haben, daut woat bosich schaufen, daut woat fein. Waut jie, ekj jleew, Gott haft de Ehe uk jemoakt un enjesat, daut dee fein schaufen deit. Soo, ekj well junt vondoag soon bät Rot äwa daut jäwen, von Erfoarunk selfst un uk von veschiedne Dinja, woo met Menschen schaufen deit, seenen deit. Daut es waut ekj foaken doo, nich? Wan ekj foaken woo Dinja en mien Läwen doo selfst un foaken see ekj von aundre Menschen waut. Un dan mau eemol dan fang ekj aun no to studieren un to kjikjen, waut sajcht de Bibel? Waut es de Grunt von dit? Wua kjemt daut häa? Ooda wuaha es soo väl Trubbel? Soo, ekj hab vondoag fa miene Klauss gaunz eefach es dit jenant. Wie wellen vondoag kjikjen, woo väl wieet daut befriede Läwen en eene Ehe es, kjenn wie sajen. Ekj finj daut vondoag dän Dach soo sea väl von onse junge Menschen, dee finjen nich een Wieet aun sikj to befrieen. Jo, dee finjen nich een Wieet doaraun. See finjen nuscht, waut doa wieetvoll es. See seenen kjeen Wieetvollet en de Ehe. Un oba ekj jleew, aum Grunt von de Bibel finj wie daut sea kloa, daut Gott disen Ehestaunt enjesat haft, daut hee sea scheen es. Un ekj jleew, dee es uk sea scheen. Wie woaren vondoag nich hia Dinja, waut ekj ieescht woa haben, waut sikj veleicht met negativ woaren hieren un waut jie veleicht woaren sajen, dit es krakjt, waut schaufen deit, un dit es krakjt, waut wie emma seenen doonen. Oba toolatst woa ekj noch een sea feine, een Rezept, kaun ekj sajen, jäwen, waut ekj jleew, woo wie werkjlich jlekjlich kjennen en ons Ehestaunt sennen, jo? Soo, gaunz eefach. Wie wellen kjikjen, woo väl wieet de Ehe es. Un de Ehe es von Gott enjesat, jo? Wan Gott dee enjesat haft, dan jleew ekj, haft hee uk enjesat, daut dee saul sea wieetvoll sennen. Wie woaren nich väl Varsch von dee brucken, wie woaren wesse Varsch doa een bät brucken, om daut kloara to kjrieen, von wua de Ehe kjemt un to waut de Ehe es. Un en 1. Mose Kapitel 2, wua wie doa woaren waut Varsch kjikjen, 1. Mose Kapitel 2, Varsch 18 sajcht daut: "Un Gott de Har säd: Daut es nich goot, daut de Mensch auleen es. Ekj woa am wäm moaken, toom am halpen, dee am paussen woat." Moakj wie, Gott säd: "Ekj woa wäm moaken." Hee säd: "Daut es nich goot, daut de Mensch auleen steit, un ekj woa am wäm moaken, waut am paussen woat." Nu, ekj deed een bät nodenkjen, woo kaun Gott nich eene Ehe moaken, waut doa schaufen deit? Well wie sajen, von onjefäa kaun daut 6000 Joa sennen, waut Gott de Welt jemoakt haft. Un noch emma schauft deeselwje Welt, waut Gott jemoakt haft, dee schauft. Woo wudd Gott dan nich eene Ehe kjennen moaken, daut dee uk schaufen deit? Woo lang läw wie opp dise Ieed? 70, 80, 90 Joa. Soo, wan Gott haft kunt eene Welt moaken, waut noch emma schaufen deit, woo wudd hee dan nich uk kjennen eene Ehe moaken, waut doa schaufen deit, jo? Dan sajcht hee wieda: "Dan muak Gott de Har aul de veschiedne Tieren, waut opp Stap sent, un de veschiedne Väajel, dee enne Loft fleajen, ut Ieed, un hee brocht dän Mensch dee toom seenen, woo hee dee nanen wudd. Soo aus de Mensch dee nand, soo heeten dee." Soo, hee jeef disen Mensch de Oppgow, hee kunn noch dise Tieren de Nomen jäwen, woo dee heeten sullen. De Mensch funk Nomes fa aul daut Vee un de wille Tieren un de Väajel enne Loft. Oba doa wia kjeena, waut am paussen wia, om dän Mensch to halpen. Dan muak Gott de Har dän Mensch sea faust em Schlopen, un aus hee schleep, neem de Har eene Reb von dän Mensch un leet de Städ wada met Hut bewaussen. Un Gott de Har muak eene Fru von de Reb un von dän Mensch jenomen, un hee brocht am dee. Dan säd de Mensch: "Dise pausst mie, dit es Knoaken von mienen Knoaken, dit es Fleesch von mienen Fleesch, see saul Frumensch heeten, wiels see vom Mensch jenomen es." Dan sajcht et: "Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch un vereenicht sikj met siene Fru, un see sent eent." Un de Maun un de Fru wieren noaktich, un see schämden sikj nich. Soo, wan dise Varschen wudden hia mol lang deep nengonen, dan wudd wie kloa finjen, daut wie werkjlich seenen, de Ehe, dee es von Gott un dee kjemt von am un dee saul schaufen. Oba wan wie nu woaren fuaz en dän dredden Kapitel en 1. Mose kjikjen, wie woaren nich läsen, oba doa finj wie krakjt, woo dise Schlang, jo, woo dee Eva vesieekjen deed un woo dise Sind en de Welt komen deed. Un von doa kjeem aul dise Sind nenn, nich? Dise Sind es waut vondoag dän Dach noch emma wada en ons Läwen uk harschen deit un harschen well, om vesieekjen onse Ehe to vedoawen. Soo, doa bruck wie dan sea aun to lieren, un von dise Hus well ekj, well wie besondasch doa some Dinja kjikjen, daut ons daut kloa saul woaren, woo wie kjennen, daut wie kjennen eene jlekjliche Ehe haben. Soo, dan es de näakjste, wuarom hab wie dan soo väl Froagen vondoag, aus de Ehe von Gott kjemt? Soo, de Ehe kjemt von Gott, wuarom hab wie dise Froagen dan aula? Wie seenen krakjt, de Sind kjeem enne Welt nenn un aul dit kjeem doa. Ekj hab noch een kjlien bät nojeforscht, un ekj säd aul en dise Klauss, wua wie daut ieeschte Stootje noch väl veleicht von soont hieren, wua wie woaren sajen, okay, dit es soont, waut ekj goot weet, un dit es krakjt, wua et schaufen deit. Soo, ekj hab een kjlien bät waut nojeseenen. Em Joa 2021, wan ekj no Dietschlaunt een bät studieren doo, dan sajcht daut, en Dietschlaunt scheiden sikj 36 Prozent von de Menschen. Dee scheiden sikj von, wua sikj befrieen, bat 15 Joa. Nich väle Ehes, waut doa lenja aus 15 Joa toop sent, bat see sikj aul jescheit haben. Un daut sajcht 36 Prozent von de Ehes, waut sikj scheiden doonen. Soo, ekj funk nich väl, oba ekj deed noch een kjlien bät kjikjen, wan ekj hia dichta bie, wuarom, wua wie wonen doonen. Un doa funk ekj noch eene aundre Numma. Doa funk ekj, daut en Chihuahua, onse Hauptstaut, waut hia dicht bie es, doa jeft aun, daut 49 Prozent von de Ehes, waut sikj befrieen doonen, bennen 20 Joa sent dee jescheit. Wan see äwa 20 Joa sent, dan jeft daut ut, daut wieren de Scheidungen een bät weinja, oba von junk befriet bat 20 Joa wia et 49 Prozent. Soo, dit es krakjt, waut ekj von räd, un nich, onse Menschheit vondoag, dee finjen nich dän Wieet aun befrieen, wiels wie seenen, woo sea de Menschen sikj emma wada von aul dit scheiden doonen. Oba ekj docht noch een bät äwa no, wie studieren foaken Dietschlaunt ooda veleicht States ooda irjentwua studieren wie von, woo väl Ehescheidungen sent doa un von waut kjemt doa aul daut häa. Oba ekj moak mie Jedanken, wan wie mank onse Mennoniten mank woat jetest, woo väl von dee wudden doa aul Ehescheidungen haben. Soo, wudden veleicht soo denkjen, daut es een sea huaga Prozent uk. Veleicht wudd de Prozent nich gaunz soo huach sennen, oba wie finjen vondoag mank onse Mennoniten väl waut aundret. Wie finjen nich gaunz soo väl von dee, daut sikj doa mol em Jesaz foaren un een Scheidenbreef moaken un soo waut aus daut, daut mol wua rutdachen deit, daut see sikj jescheit haben. Oba wie finjen een bät sest waut. Wie finjen vondoag mank onse Dietsche sea väle, waut doa soo, waut kaun ekj sajen, en een Hus wonen. En een Hus, wua vea Wenj sent, doa bennen läwen sea väle Menschen. Un wan wie doa bennen wudden kjikjen, doa wudden väle Ehescheidungen sennen. Dee läwen unja een Dak, oba ekj hab bloos een kjlien bät nojeforscht, een bät Dinja nojeseenen. Un dan hab ekj aul foaken jehieet un foaken jeseenen, uk met Oppwaussen veleicht, von väl Dinja von dit beläft, daut doa met eemol een Maun un Fru fa 2 Wäakj veleicht met eemol nuscht unjarenaunda to räden haben. Dee sent stell. Dee sajen nuscht. Oba dee sent nich jescheit. Dee läwen en een Hus. Doa es kjeen Scheidensbreef. Oba dee sajen unja sikj nuscht. Daut jeft soogoa soone Städen aus daut, wua Maun un Fru en een Hus bennen läwen doonen, oba dee haben äare ieejne Schlopstowen. Veleicht schlapt eena enne Garage, un eena schlapt veleicht em Bad, ooda jo, dee schlapt enne Schlopstow. Dee haben nich eene Ehescheidung, oba dee schlopen nich mol toop en eene Stow. Daut jeft soone Städen, wua dee toop läwen doonen, oba derch aule Veschiedenheiten, dee sent nich mol toop aum Desch toom Äten. Eena at doa, de aundra, dee foat veleicht wajch un at sest wua. Daut jeft soogoa von onse Mennoniten vondoag, daut wesse, dee foaren no veschiedne Kjoakj. Maun von de eene Kjoakj, de Fru von de aundre Kjoakj. Waut je aul dit sent wie, oba wan wie wudden froagen un see jescheit wieren, dee wudden sajen: "No, wie sent noch emma Maun un Fru, wie läwen noch emma toop en een Hus." Soo, wan wie dit bekjikjen, dan wundat ons daut doano, wuarom soo väl von onse junge Menschen vondoag dän Dach nich een Wieet finjen aun befrieen. Wundat ons doano, wuarom soo väle froagen: "Es de Ehe werkjlich von Gott?" De Ehe es werkjlich von Gott, oba aul dise Sind, waut en ons Läwen nenjekomen es, aul dit haft et aul soo wiet vedorwen, jo? Soo, nu woa wie een kjlien bät kjikjen, to waut haft Gott dan de Ehe werkjlich jemoakt? Woo sull ne Ehe schaufen, Waut wudd Gott sien Plon enne Ehe werkjlich sennen? Doa wudden väl Dinja sennen, oba ekj hab hia haustich bloos vea oppjenant, oppjeschräwen. Daut es en 1. Mose 2,20, dän Varsch hab ekj hia haustich, dän kaun ekj hia noch eemol läsen. Daut sajcht: De Mensch funk Nomes fa aul daut Vee un wille Tieren un de Väajel enne Loft, oba doa wia kjeena, waut am paussent wia, om dän Mensch to halpen. Soo, ekj jleew, een grootet Poat muak Gott Maun un Fru aus eene Ehe, dee sullen aus Jemeenschoft haben. Soo, woo väl Jemeenschoft haben väle Ehes, wan dee 2 Wäakj nuscht met enaunda räden doonen? Soo, daut es nich Gott sien Plon. Gott sien Plon es, daut Maun un Fru toop läwen doonen un daut dee sellen Jemeenschoft haben. Doatoo haft Gott eene Ehe jemoakt, daut wie sellen toop läwen un daut wie sellen Jemeenschoft haben aus Maun un Fru. Soo, waut noch? Gott haud een Plon fa een Maun un Fru, daut dee sullen toop läwen en dise Jemeenschoft. Un wie finjen daut en 1. Mose 1,28, daut dee sikj sullen vemieren. Dee sullen Kjinja haben. Waut en aul dise Dinja soo wie vondoag uk, daut es mank ons Mennoniten väl utjebläwen un väl Veschiedenheiten es aun dit Been uk. Oba Gott sien Plon haft hee jemoakt, daut Maun un Fru toop läwen doonen un daut dee sikj vemieren sellen, daut dee sellen Kjinja haben. Soo, daut woat eene gaunze Oabeit sennen met Kjinja opptrakjen un aul dit, oba daut haft Gott ons aunvetrut un daut well hee haben, daut wie sellen doonen. Soo, de näakjste es krank von Kjinja en Psalm 127, Varsch 3. Doa sajcht et sea kloa, daut Kjinja sent een Säajen von dän Harn. Soo, Kjinja sent een Säajen von Gott. Dan weet wie, daut Gott sien Plon uk es, daut wie befriet sent, daut wie Jemeenschoft toop haben un daut wie uk Kjinja haben. Un wan wie Kjinja opptrakjen doonen, dan kjemt daut doa aun, daut wie gaunz besonda väl Jemeenschoft brucken doonen. Maun un Fru brucken Jemeenschoft to haben, biem Kjinja opptrakjen. Wan dee kjlien sent, un daut es waut wie foaken sajen, wan de Kjinja kjlien sent, dan sent Maun un Fru doa un dee kjikjen, woo daut kjliene Kjint doa licht un stankat un woo daut wausst. Un wan daut jrata woat, dan es de Oppgow jrata, nich? Dan brukt uk daut de Jemeenschoft haben un kjikjen, woo kjenn wie dise Kjinja, waut Gott ons aunvetrut haft, wada opptrakjen, daut dee uk no Gott woaren komen, jo? Soo, Kjinja haben es een Dinkj, waut Gott ons aunvetrut haft, un daut es sien Plon, daut wuatoo hee eene Ehe jemoakt haft. Waut finj wie noch? Toom schaufen. En Efeesa 4,28, uk en Esra Kapitel 7, Varsch 18, un en 2. Tessalonicha Kapitel 3, Varsch 12, aul dit finj wie Varsch en de Bibel, wua ons daut sea kloa jesajcht es, daut onse Oppgow es, daut wie schaufen doonen. Soo, de Maun brukt to schaufen, daut hee kaun waut vedeenen, daut de Famielje kaun oppjetrocken woaren, nich? Dit es waut ekj väl see, väl Besorjnis kjemt vondoag dän Dach nenn, daut wie wellen nich soo väl Kjinja haben, wuarom? Wiels, woo woa wie jenuach haben? Daut sajcht hia, Kjinja sent een Säajen von Gott. Wan Kjinja een Säajen von Gott sent, jleew wie dan nich uk, daut Gott woat ons säajnen met Oabeit, daut wie woaren onse Kjinja to läwen kjennen haben, daut wie dee opptrakjen kjennen? Soo, dise vea Punkten haben wie bloos kjlien bät toopnämen. Toom Jemeenschoft haben, daut wie de Famielje haben un Kjinja haben un daut wie schaufen doonen. Dit auleen, dit toopnämen, dit es aul een groota Säajen, daut wie een befriedet Läwen sellen met Fräd nengonen un daut wie sellen doa soo Gott sien Säajen mank dit jeneeten. Oba dit mott aules uk unja Gottes Ordnunk sennen, jo? Soo, jie derwen nich auntwuaden, oba wan ekj mie vondoag wudd froagen, to waut befriedst du die mol? Waut wia dien Ziel, aus du die befrieen deetst? Waut wurscht du fa eene Auntwuat haben? Daut kjenn jie selfst beauntwuaden. Wan ekj aun mien Läwen trigjdenkjen doo, ekj wia nich mea Gottes Ordnunk. Mien Ziel wia, ekj wull befrieen, daut ekj von tus wajch wia. Ekj wull selfststendich sennen. Ekj wia noch nich een Maun jeworden, ekj haud aul dise Dinja nich kloa jemoakt. Oba waut jie nu well mie froagen, to waut befrieden du un ekj ons mol? Waut wia ons Ziel en ons befrieen? Un ekj säd aum Aunfank, onse Klauss, daut ieeschte Stoot woat sikj veleicht sea normal hieren, woat sikj veleicht soo hieren, daut es krakjt, woo wie daut emma seenen, waut aules es. Soo, waut see wie dan? Daut väle Menschen haben sikj aul emma doatoo befriet un veleicht vondoag dän Dach noch, daut see wellen mol von tus wajch. See wellen mol selfststendich sennen. Doa kjennen uk some Uasoaken sennen, doa kaun eene Uasoak sennen, doa kjennen väl Dinja sennen, daut kjennen väl von soone Heima sennen, wua de Voda een Alkohol es, veleicht wua de Voda sea doll es, un de Kjinja, dee wellen von daut Heim loos un dee wellen sikj befrieen un dee wellen een aundret Läwen haben. De Mame es veleicht uk sea väl mootloos jewast, mank daut bie äa Läwen tus emma jewast es. Un de Mejalen wellen veleicht krakjt soo, dee wellen mol sikj befrieen, daut daut Läwen mol saul scheen gonen. Dit stonen wie veleicht meist nich too, oba daut jeft uk von some soone Junges un Mejalen, waut sikj mau eemol doaropp befriet haben, daut see wisten, daut äa Partner, met däm waut sikj befrieen wullen, dee haud veleicht een Schoof Jelt, dee haud veleicht een sea schmocket Foatich, jo, dee haud veleicht een Deel Hab un Goot. Un see sagen veleicht een Ziel, daut wan ekj mie woa met däm befrieen, dan woa ekj nich mea soo oam sennen, dan woa ekj mol Jelt haben. Ons felt daut veleicht schwoa too to stonen, oba ekj denkj, doa sent väle von de Ehen vondoag, waut uk sent opp soon Wajch met eemol befriet sennen, wiels see wullen mol waut aundret haben. Waut kaun väl von dise Foljungen sennen? Daut kaun uk väl sennen, daut de Elren tus de Kjinja too ne huage Erwartungen haben jehaut emma. De Kjinja haben niemols kunt jenuach doonen fa de Elren, un dan sieekjen see no Aunerkjanunk, un dan sieekjen see no aul dise utaliche Dinja, un jleewen, see woaren sikj befrieen, un wie seenen, daut rieekjt foaken mau soo un soo lang, un dan met eemol dan es soone Ehe wada gaunz twei un dee es gaunz ut. Soo, dit es waut wie väl seenen doonen von waut doa passieren deit. Nu well wie ons een kjlien bät Jedanken moaken, noch wada trigj no de Bibel, waut werkjlich de Plon un Befrieen un Gott sien Ziel werkjlich doaraun es. Ekj woa de Varschen lang nich aula läsen, oba wan wie wudden mol kjikjen, en Efeesa Kapitel 5, von Varsch 21 bat 33, en Kolossa 3, 18 un 19, en Kolossa Kapitel 3, dise beid Kapitels, wan jie dee wudden doa bie studieren, doa woa jie sea, sea väl finjen von, woo Gott dän Maun jeplont haft, waut dän Maun siene Oppgow es un waut de Fru äare es, un woo see sikj sellen unjarenaunda unjadonen sennen, un aul dise Dinja finj wie doa. Daut es werkjlich de Plon, waut Gott sien Plon un Ziel es en daut befriede Läwen. Ekj woa nich väl, oba ekj woa een poa Varsch ut Kolossa Kapitel 3 läsen, du weetst. En Kolossa Kapitel 3, Varsch 18 un 19 sajcht et: Frues, siet june Mana unjadon, soo aus sikj daut em Harn jehieet. Un jie Mana, siet june Frues goot, siet leeftolich un nich hoat to an. Aul daut, waut wie von jerät haben, waut wie väl seenen doonen, doa see wie von, dit es väl utjebläwen. Frues sent de Mana nich unjadon jewast, soo aus sikj daut jehieet haft. Un wie seenen uk, daut väle Mana, dee sent äare Frues nich goot jewast. Dee sent hoat jewast to dee. Dee sent nich leeftolich jewast. Oba Gott siene Oppgow, sien Ziel wia, daut wie sellen ons befrieen. Un daut de Frues sellen de Mana unjadon kjennen sennen. Un de Mana sellen de Frues uk goot sennen. Soo, daut es daut Ziel, waut wie doabie finjen doonen. Dan komen wie noch met noch eene Froag. Dise Froag es dit dan noch. Wan wie nu aul sent jlekjlich jewast, wan wie nu aul sent met Christus toop en ons Ehestaunt nenjegonen, wan wie aul aul dit vesieekjen to doonen, waut wie jrods jeläst haben, wuarom jeft et dan vondoag dän Dach noch soo väl Eheprobleme noch? Un dit see wie dan, daut et Eheprobleme jäwen deit, bie väle Christen. Soogoa see wie daut maunchmol, daut Prädjasch manchmol dit selfst uk sajen noch. Daut wie sent veleicht lang en Mission jewast, haben lang wua jeschauft, un ekj hab et eenmol jehieet. Wie sent lang wua toop en Mission jewast, un manchmol wort ekj daut en, daut ekj un miene Fru, wie kunnen ons nich vestonen. Wie schauften en Mission, wie schauften en Oabeit fa Gott, un oba werkjlich, wie kunnen ons sea, sea schwoa vestonen. Derch daut hab ekj dit aula toop mol bekjikjt. Un nu well ekj junt aunfangen, eene feine Auntwuat to jäwen ooda to erkjlären, woo ekj jleew, waut ons besonda saul halpen, to waut? Toom daut wie ons Ehestaunt werkjlich woaren väl schazen. Un daut waut ekj junt well vondoag soo erkjlären, daut finj ekj sea wieetvoll un ekj jleew, daut es jraslich väl wieet, wan wie ons doa mau eemol kjanen lieren un vestonen kjennen. Ekj weet nich, wäm von junt aula daut bekaunt es, dise Temperamenten. Doa hab wie mau eemol Klaussen sent hia von de Temperamenten von aul dise veschiedne Sorten. Ekj jleich dee maunchmol uk toom kjikjen. Ekj jleich dee nich soo sea fa mie. Wan ekj dee fa mie soo sea jleichen doo, dan es daut, ekj finj mie boolt en woont ekj sie, dan jleich ekj, daut see mie krakjt doa toch loten, doa wua ekj sie. Un ekj jleew, Gott sien Jeist es emma soona, waut ons ruthalpen deit, daut wie kjennen doa sennen. Waut ekj de Temperamenten soo jleichen, daut es, daut ekj eene aundre Persoon met eemol bäta vestonen kaun, woo dee daut haft ooda woo dee haundlen deit. Doatoo jleich ekj daut sea. Dit, waut ekj nu soo well hia nu noch een bät aunfangen to erkjlären, daut haft krakjt met daut to doonen. Dit well ekj junt sea aum Hoat lajen, daut jie junt Omsajcht bäta kjanen lieren sellen un vestonen kjennen, oba daut meent nich, daut jie nich kjennen jun Hokje moaken un dit es wäa ekj sie un dit es waut ekj sie. Dit saul ons halpen, dit bäta to vestonen. Doatoo jankat mie, ekj woa soo eene Waunttofel doa nenn schriewen, om dit bäta to erkjlären, jo? Ekj woa von de ieeschte de Oppgow von de Frues aun de Waunttofel schriewen, wuarom? Wie Mana, wie sent soo jeneicht, wie jleichen, daut de Frues ons unjadonen sent un daut hia ekj väl daut Mana sent, de Bibel sajcht daut, de Frues sellen de Mana unjadonen sennen. Soo, doatoo woa wie kjikjen, waut de Fru äare Oppgow es. De Fru äare Oppgow es, dän Maun to respektieren, dän Maun to respektieren. Daut es eene Oppgow, waut eene Fru haft. Noch eene Oppgow, waut eene Fru haft, daut es, daut see äaren Maun emma Moot moaken deit. Daut es waut sea wieetvollet Dinkj bie ons Mana, wan wie daut moakjen, daut de Frues ons Moot moaken doonen. Noch een Dinkj es, waut de Mana sea väl schazen doonen, daut es, wan wie daut enwoaren, daut de Fru von ons stolt es. Stolt, waut meent daut? De Fru, dee es brow met äa Maun. Een Biespel, wan de Maun enne groote Stow sett un spazieren, un dan haft de Maun siene Uaren, horcht een bät, hee hieet enne Kjäakj ooda de Fru, dee loft am, de Fru, dee erhäft am doa met waut hee deit. Daut es waut Maun sea jleicht, un daut es waut de Fru sea fein kaun doonen, wan äa Maun kaun dise Wajch opphäwen. De Maun jleicht daut, wan hee daut hieet, daut de Fru dän Pries wiedajäwen deit. Daut es waut de Maun sea jleicht, daut wan de Fru dän Maun Pries wiedajäwen deit, daut hee dän lowen deit. De Fru äare Oppgow es, Jeduld to haben. Sea wichtich, daut eene Fru met äa Maun kaun Jeduld haben. Ekj woa boolt de aundre Sied, dan woa wie daut fein oppstalen, fein kloa sennen. Noch een Dinkj es, daut eene Fru äa Maun Vetruen kaun haben. Sea wichtich, daut eene Fru kaun vetruen, dee saul kjennen, un daut es eene groote Oppgow, oba daut es sea väl wieet, wan eene Fru äare Oppgow kaun haben, daut see äaren Maun vetruen kaun. Soo, äa Maun respektieren, dän Moot moaken, stolt sennen met dän, ekj hab dän basten Maun, un Pries wiedajäwen, Jeduld haben un Vetruen. Nu woa wie noch een kjlien bät kjikjen no waut dän Maun siene Oppgow es. Dän Maun siene Oppgow es sea wichtich, daut hee Leew to Gott haft. Un ekj woa nu noch een bät mea erkjlären. Sea wichtich es daut, daut een Maun eene Leew to Gott haft. Daut es waut dän Maun siene Oppgow saul sennen, daut hee Leew to Gott haft. Wuarom? Wiels eene Fru woat doano die respektieren, aus see sitt, woo du Leew to Gott hast. Wan du Leew to Gott huach hast, dan woascht du met Menschen positiev un respektvoll omgonen. Krakjt doano aus de Maun met aundre Menschen omgonen deit, daut es woo de Fru sikj kloa moaken deit, woo daut to mie woat sennen, jo? Daut es wichtich. Noch een Dinkj es Energie un Weisheit. Foaken moak wie daut, wie brucken noch mol een WC ooda een Woolt, aus wie wellen mol mea Energie haben, jo? Wiels ekj nich sajen, wie stoaten doa, oba väl brucken daut väl toom Energie haben. Een Maun saul eene Energie haben, toom schaufen, toom siene Famielje vesorjen. Doatoo brukt hee Weisheit, jo? Soo, een Maun siene Oppgow es, daut hee dise Energie haft un Weisheit haft, toom schaufen, jo? Daut pausst wada fein toop, wan jie woaren seenen, wan de Maun siene Oppgow haft, daut hee siene Energie woat wiesen, daut hee siene Weisheit woat brucken, waut Gott am jejäft haft toom schaufen, dan woat de Fru am kjennen Moot moaken met daut, waut hee deit. Daut jeit fein Haunt en Haunt toop. Integral, daut meent, hee es op. Dän Maun siene Oppgow es op to sennen, op to sennen, daut de Fru kaun aules weeten, waut bie de Oabeit väagonen deit. Daut es sea, sea wichtich, daut een Maun siene Oppgow haft, daut hee en Openheit läwen deit. Daut meent nich, daut hee nu mott veleicht toom aules aun mien Hus foaren, de Fru aules Dach äwa sajen, waut aules es, oba daut meent soo väl, daut een Maun en Openheit läwen deit. Wan een Maun en Openheit läwen deit, daut meent, de Fru weet een bät, woo wie sent, woo väl Jelt wie haben, waut de Ziel es, waut wie schaufen wellen. Aul dise Dinja kjennen nenkomen, waut je, un wan Maun siene Oppgow hia woat haben, daut hee op es, kjikj mol, dan woat de Fru sea stolt von äa Maun sennen. Daut ekj sajen, dan woat enne Kjäakj stolt räden von äa Maun, von woo op dee es un von daut Ziel, waut äa Maun haft, jo. Daut es wichtich, daut wie aus Mana uk op sent, jo. Daut es sea wichtich, daut de Maun siene Oppgow haft, de Fru enne Oarms to droagen. Enne Oarms to droagen. Waut meent daut? Daut meent soo väl, ne Fru well noch mol en dän Maun siene Oarms mol lijen un doa mol bennen sennen un mol kjikjen, waut es dän Maun sien Ziel, waut well hee doonen, un daut de Fru kaun dän Maun gaunz vetruen, nich? Soo, daut es eene groote Oppgow fa ons aus Mana, daut wie onse Frues noch mol eefach enne Oarms haben un daut dee kjennen met ons aules metläwen, jo. Noch een Dinkj, see wellen secha sennen. Daut wie aus een Schutz sent. Jo, wie sent een Schutz fa dee. Wie sent een Schutz fa dee un daut dee kjennen uk weeten, woo daut met daut Jelt stonen deit. Soo, wie sent een Schutz fa dee, daut es onse Oppgow, un daut de Frues uk weeten, woo daut met ons Jeltsachen stonen deit. Ekj saj, daut es nich soo needich, nich soo wichtich, daut de Fru nu jieda Deal, jieda Schacha, waut emma doonen, daut dee krakjt aules aunweeten deit, oba daut ne Fru en Openheit weeten kaun, woo onse Jeltsachen stonen doonen. Un hia hab wie jehaut, ne Fru, dee saul Jeduld haben. Waut ekj nich paust, oba soo sea fein toop, kjikj mol. Wan de Maun woat op sennen, met de Jeltsachen, aul daut, dan woat ne Fru fein Jeduld haben. Ekj well mol daut Biespel, wan june Cousine Menschen Schufa vejebroaken es, Frues. Wan ne Fru daut weet, woo daut met de Jeltsachen steit, dan woat dee fein Jeduld haben, veleicht ne Wäakj ooda twee Wäakj to wachten met june Cousine foadich moaken, wiels see weet soo krakjt, woo daut Jelt aunkomen deit un woo daut schaufen deit, un dan woat dee Jeduld haben. Oba wan dee nich kaun weeten, von woo daut Jelt es, dan weeten see uk nich, woo see sellen Jeduld haben, wiels no waut sell wie ons rechten? Jo, daut es sea wichtich, daut wie en Openheit läwen doonen. Noch een Dinkj es, onse Mana äare Oppgow es, daut wie emma Rot fa de Fru haben. Dit es sea, sea wichtich. Dit es sea wichtich, daut wie aus Mana emma Rot fa de Fru haben. Wie hauden ieescht jesajcht en de Klauss, daut Gott well ons Kjinja jäwen, wie sellen dee opptrakjen un aul dit. Soo foaken sent wie een Dach drock jewast bie onse Oabeit un haben schwoa jeschauft. Un tus, de Kjinja sent nich sea jehuarsom jewast. Doa es daut soo wichtich, daut wan de Fru kjemt no Rot froagen, woo saul ekj dit met de Kjinja, woo saul ekj daut, daut wie äa Rot jäwen doonen. Waut ekj dit paust, wia uk fein toop. De Fru, daut wie Oppgow wia, daut see Vetruen haud. Un waut je, wan de Fru kaun daut Vetruen haben, daut wie Rot haben, wie aus Mana, wan et fälen deit, dan woat see äa Vetruen gaunz opp ons saten un see woat jeloten sennen, waut wie nu, daut wie Tiet haben, wie aus Mana, dan woa wie äa Rot jäwen. Un nu haben wie daut soo fein, daut wie de Frues aul WhatsApp haben, nich? Un dan haben wie daut soo fein Rot jäwen, waut wie kjennen doonen, daut fein schaufen. Soo, dit sent Dinja, waut ekj jleew, waut sea wichtich es. Waut wia daut? De Fru äare Oppgow wia, ons to respektieren, daut see dän Maun Moot moaken deit, daut see stolt es met äaren Maun, daut see dän Pries wieda jäwen deit, daut see Jeduld haft met dän, met sien Vetruen haft. Oba ons aus Mana es daut sea wichtich, daut wie Leew to Gott haben, daut wie Energie haben, daut wie Weisheit haben, om daut wie vesorjen fa de Famielje. Uk daut wie op sent, daut meent jo, daut wie haben nich wua plietsche Dinja, wan wie wajchfoaren doonen, de Fru frajcht, wua foascht han? Okay, ekj foa doa han, ooda ekj foa doa han, daut de Fru kaun weeten, daut es op. Un onse Oppgow es, daut wie de Frues noch mol enne Oarms nämen un mol kjikjen, wie finjen een Varsch enne Bibel, wua et soo kloa sajcht, de Frues sent schwaka aus wie Mana, soo dan sell wie uk de Frues enne Oarms nämen un an kjennen vestonen, wan daut nich emma leicht es met aul dee Dinja. Un daut wie uk dän Schutz, uk met daut Jelt, daut wie doa uk op sent un daut wie Rot haben fa dit. Dit jleew ekj, dit es sea wichtich, daut wie dit lieren doonen. Dit kjemt väl dolla nu ons nenn, wan wie aul aus eene christliche Ehe aunjefongen haben, daut wie ons hia mank dit vestonen, mank däm, waut et es. Nu jeit mie oba noch een kjlienet bät wieda to gonen noch. Maun un Fru sent soo sea veschieden jemoakt, daut es mie latste Tiet sea, sea wichtich jeworden un kloa jeworden, daut Maun un Fru sea veschieden aum Denkjen sent. Un doa mank ons to vestonen, dan woa ekj junt sajen, daut befriede Läwen jeit bloos jraslich sea scheen. Mie wiens daut. Ekj woa daut gaunz eefach hia wajch uk erkjlären. Un dit es, ekj sie ieescht daut, foaken jehieet daut, un wäa sajcht daut ekj sie aus een Prädja, ooda ekj sie een Missionoa jewast, un oba mau eemol onse Ehe haft some Dinja nich goot jeschauft, weet jie. Dit saul eene Help, un nu woa ekj noch een Dinkj wiesen, waut ekj sea wichtich finj, waut wie sellen ons lieren to vestonen. Kjikj mol, wie aus Mana, wie haben sea väl von, ekj nan daut Doosen. Ekj nan daut aus eene Doos, woo wie denkjen. Dit es, aus ekj ons Mana ons Vestaunt aufmolen doo. Dit es, woo ons aus Mana daut Vestaunt schaufen deit. De Frues haben een sea feinet Vestaunt, oba daut schauft gaunz aundasch, weet jie? Un daut es sea väl wieet. Daut wudd ekj aus eene Komm met Nudlen, daut weet wie, wan wie Nudelsupp aunschaufen, dan met eemol de Nudlen, dee stekjen doa wiet besied. Dit es een bät, aus ekj de Frues äa Vestaunt finj, woo daut schaufen deit. Weet jie, nu woa wie een kjlien bät kjikjen. Dit es waut sea wieetvoll es, wan wie ons hia mau met eemol vestonen kjennen, jo? Soo, woo doo ekj daut dit? Okay. Een Maun es sea leicht en de Doos bennen vom Schaufen, okay? Arbeiden. Wan een Maun en siene Doos bennen es vom Schaufen, dan haft hee nich väl Tiet un nich väl Jedanken von waut wie Sindach schaufen, waut wie Sindach wellen doonen. Wiels hee es nu en de Doos bennen, wua hee schaufen deit. Dee kaun nich aun de Oabeit denkjen, dan noch von Sindach to plonen, waut wie Sindach aules wellen doonen. Weet jie, eene Fru es waut en dise Hinsicht han soo väl aundasch. Dee kaun schaufen, doamank plont dee noch aule Dinja noch von waut wie Sindach doonen wellen. Dee kaun uk gaunz toop plonen, dee felt aule Kjlienichkjeiten bie, wua aula waut schaufen, weet jie, un doa es eene Fru sea fein aun. Noch een Dinkj waut foaken es, daut es dit. Een Maun, dee meent dan en de Wäakj felt am bie, daut wie woaren mol Sindach, woa ekj met miene Fru mol toop eene Reis moaken. Daut kaun irjentwua han sennen. Veleicht foa wie mol irjentwua mol nom Präsdach kjikjen. Veleicht foa wie mol ons mol toop irjentwaut beseenen. Dan es een Maun meent doa bennen, en siene Doos, daut hee plont dit aules trajcht. Un weet jie, eene Fru es soo väl aundasch. Un dit es waut ekj opphalten well. Waut wie ons hia mank nich vestonen kjennen, daut es, woo väle Christen sikj strieden un Probleme en äare Ehes haben. Soo, de Maun es mie biejefollen, daut ekj woa Sindach mol eene Reis aunstalen, wie woaren mol aus Maun un Fru mol eene goode Tiet haben. Dan jeit hee nenn no siene Fru un dan sajcht hee: "Weetst waut? Sindach well wie eene Reis moaken, wie wellen mol something doonen, whatever it is, nich?" Oba de Fru sajcht: "Weetst, kjikj mol. Sindach es de tweede Sindach, daut es, wua wie aus Famieljes toopkomen doonen." Oh, dee sajcht, waut deit de Maun? Nu haud ekj mol jedocht, ekj well waut toopstalen mol, un nu kjemt miene Fru wada aun met un sajcht, daut es de tweede Sindach, dan hab wie een Famieljedach met Jeschwista, soo waut es daut, soo daut woat nich paussent sennen. Noch een Dinkj waut ekj sea finj, daut es, een Maun met eemol felt daut bie, vondoag to Faspa woaren ekj un miene Fru foaren een Koffe drinkjen. Ekj woa dee äwarauschen. Nu woa ekj dee mol schatzen, nu woa ekj dee mol wiesen, woo väl Leew ekj dee hab. Nu woa wie foaren een Koffe drinkjen. Weet jie, de Maun, dee kjemt nenn un dee sajcht to de Fru: "Weetst waut? Vondoag woa wie foaren een Koffe drinkjen." Oba de Fru, dee woat wada sajen: "Weetst, kjikj mol, vondoag woat daut nich paussent sennen, wiels, kjikj mol, wie motten Klock 3 de Schoolkjinja von de School foaren holen." Waut deit een Maun daut, wan Maun un Fru sikj hia mank nich vestonen kjennen? Dis Maun, dee bedenkjt sikj: "Oh jo, wan ekj ieescht well waut met miene Fru to haben, dan haft hee nich Tiet." Weet jie, hia es daut Jefäaliche. Mana woaren sea foaken beleidicht un vestalt äwa de Frues, wan de Frues met dise kjliene Dinja emma wada oppkomen doonen. Dit es oba soo wieetvoll ons hia mank to vestonen, oba daut es hia uk jefäalich, wan een Maun daut bewiesen deit, woo doll hee es un woo hee nich vedroagen kaun, dan mott eene Fru stell sennen, nich? Dee woat äa feinet Vestaunt nich mea brucken. Weet jie, dit hab ekj en mien Läwen sea, sea wichtich jefungen. Ekj hab sea foaken, wan mie wäa fonen deit un frajcht, well wie mol sennen un waut doonen, veleicht met de Moltiet haben, bät spazieren. Ekj hab meist wan de Menschen mie fonen, irjent Frind, ekj saj fuaz, jo, see, daut es foadich, nich? Un ekj meist fuaz nenn, wan miene Fru, dan schekjt een WhatsApp un ekj saj to dee, weetst waut? Jo, dan dee fonen mie nich, wie woaren sennen un dit Tunkas haben, dan sent wie waut doonen. Un miene Fru felt daut dan bie un dan sajcht see mie soo fein, kjikj mol, wäajen dit ooda wäajen daut woat ons uk nich paussen. Un waut ekj en dit Aspekt von räden doo, dit es aul no ons Läwen, wua wie aul nich mea doll wieren, wua wie aul eene goode Ehe jehaut haben, dit es no däm noch, wua ekj dit jelieet hab. Daut kjemt doaropp aun, daut eena nich doll un nich beleidicht es, oba schon noch mol leent denkjt, aulsoo. Ekj hab aules berät, un nu kjemt de Fru un sajcht dit, un dan kaun ekj daut soo krakjt vestonen, de Fru es rajcht, dee weet goot, dee weet goot, waut et es, oba waut saul ekj dan nu? Dit es waut nenkomen deit. Dan näm wie meist ons Phone un dan phone wie jo un dan saj wie, weetst waut? Miene Fru pausst daut nich, dee haft dit un daut, nich? Dan kjricht de Fru wada, jo, wada dise Schult, jo? Soo, dit es waut ekj ons opphalten well. Eene Fru haft soon sea feinet Vestaunt, dee kaun aun aul dise Kjlienichkjeiten denkjen, wua wie aus Mana nich kjennen. Un ekj saj krakjt daut von de Temperament, nich? Dit well ekj ons von soo sea aum Hoat lajen, daut wie ons hia mank lieren to vestonen, dan kjenn wie eene sea feine Ehe haben. De Fru es nich daut see nu sikj daut Rajcht nemt, daut dee nu emma no aules waut ekj sajen doo, oba wie aus Mana, wie kjennen ons soo fein vestonen un daut nämen, daut de Fru daut soo fein aules trajcht denkjen deit. Ekj hab mie aul dit jelieet, wan mie nu wäa phont un frajcht, well wie dit, well wie daut doonen? Dan saj ekj, weetst, mie jankat daut sea. Ekj jleew, ons woat daut paussen, oba weetst, lot mie een kjlien bät met miene Fru räden, dan woa ekj die boolt waut trigj sajen. Dan go ekj no miene Fru un dan froag ekj dee. Un dan, okay, jo, doa es nuscht, daut woat fein paussen, okay, dan beräd wie daut, dan kjenn wie daut sea fein toop jeneeten, jo. Soo, dit es waut mie sea wichtich es, daut ons doa aum Hoat lajcht, daut een Maun un Fru soone Veschiedenheiten von Denkjen haben. Un oba Gott haft daut soo wundascheen jemoakt, daut je wieda un je deepa wie ons mank dit kjanen lieren woaren, je bäta un je scheena kaun onse Ehe gonen. Soo, daut kaun een sea scheenet, befriedet Läwen sennen. Doawäajen haud ekj dise Klauss von soo aus dit. Ekj säd ieescht aum Aunfank, daut daut ieeschte waut ekj räden deed, daut es krakjt daut waut wie veleicht sajen, ekj weet, soo väl Prozent Ehe scheiden sikj hia un soo väl doa veleicht un aul dit. Un oba wie brucken nich. Gott haft de Welt jemoakt, aul 6000 Joa trigj, un dee schauft noch emma. Un Gott haft de Ehe uk jemoakt, un dee schauft uk. Bloos wie brucken ons doamank to lieren, ons doamank to vestonen. Wan wie doamank ons lieren daut to vestonen, dan kjenn wie eene jraslich sea goode, scheene Ehe haben. Mie jeit daut befriet sennen sea scheen. Un ekj wudd uk aule junge Menschen, waut hia sent, Moot toospräakjen, kjikjt wieda wajch. Kjikjt nich no aul de Omstend, kjikjt nich no aul de Scheidungen, waut doa passieren doonen. Kjikjt no daut Wundavolle, waut Gott ne Ehe reed jemoakt haft un woo scheen een Eheläwen kaun sennen, un daut kaun werkjlich sea fein schaufen. See? Soo, ekj weet nich von, waut jie daut hia von soo aus jeit. Veleicht sett jie doa un denkjen doa, waut ekj dit aul jewist haud, ooda aul soone Sachen doa, daut kjemt sea leicht doaropp aun, wan wie enne Klauss wua hia un doa nich, dan seenen wie daut, wua wie en veschiedne Kjarkjen jekomen sent. Un oba ekj well junt sajen, doa es Hopninj fa junt. Sea feine Hopninj. Wan jie von dee soo aus irjent waut jeseenen haben, june Ehe, waut dee kunnen aundasch sennen aus dee jewast es. Wie haben disen feinen Varsch enne Bibel, waut sea kloa sajcht, Gott es tru un jerajcht un hee vejeft ons onse Sinden, wan wie no am komen doonen. Wan et aun Buße fälen deit, woa wie daut doonen. Un wie haben een feinen Varsch en Hebräa 12:14, dän jie met läsen. Hebräa 12:14, hab wie een sea feinen Varsch, un dee sajcht ons dit: Doot aules, waut jie kjennen, met aule Menschen en Fräd to läwen, un sträft no de Heilijunk, wua dan kjeena dän Harn seenen woat. Daut sajcht, doot aules, waut jie kjennen, met aule Menschen en Fräd to läwen. Ekj well vondoag sajen, wan jie some Dinja seenen, wua jie june Omstend haben wee jedonen derch aul dise Dinja, hia sajcht daut, doot, daut jie kjennen em Fräd läwen. Ekj well vondoag sajen, doot, daut jie aus Maun un Fru kjennen em Fräd läwen, doot junt vejäwen, doot junt dise Weedoag, waut passieet es, doot junt dee vejäwen, jie kjennen jeheelt woaren un jie kjennen eene goode, jlekjliche Ehe haben. Soo, toom Schluss, de Ehe kjemt von Gott. Doa woa wie nich een Twiewel aun haben. Daut es sea kloa, dee von Gott komen deit. Wie seenen uk, daut väle Menschen sent en Ehestaunt nenjegonen, veleicht nich opp dän rajchten Wajch, opp daut rajchte Ziel. De Dinja sent uk jewast. Un väle haben sikj omjekjieet un sent no Christus jegonen met daut. Dee finjen doa mank uk noch wada eene sea jlekjliche Ehe un dee jeit daut scheen. Un wie haben uk jeseenen, daut Menschen, waut met ons unja een christlichet Heim oppjewossen sent, ooda met een goodet Ziel sent en Ehe nenjegonen, daut dee Menschen uk noch Probleme en äare Ehes haben. Oba waut wie mol kjikjen doonen, onse Oppgow uttofellen, onse aus Mana, de Frues, waut äare Oppgow es, un uk de Veschiedenheit von Denkjen, waut Gott ons jejäft haft, daut wie ons aula toopnämen doonen un von daut waut moaken doonen, dan jeft daut eene jraslich sea scheene Ehe un daut kaun sea scheen gonen. Soo, ekj well junt doa een bät Moot moaken. Soo, daut es waut wie met de Klauss vondoag soo es. Lot mie noch met junt bäden, dan woa wie wieda gonen. Dankscheen, Herr Jesus, fa soon Owent aus dit, wua wie kort bloos een kjlien bät kjikjen doonen von woo scheen un woo goot du de Ehe enjesat hast. Herr, wie seenen uk un wie haben selfst soo väl Fäla mank aul daut jemoakt un veleicht sea schlajchte Entscheidungen jetroffen. Herr, du best reed om ons vejäwen, wan wie no die komen doonen, muchst du ons onse Dinja daut uk vejäwen. Wie haben oba uk jeseenen, daut woo väl wieet eene Ehe werkjlich kaun sennen, wan wie dee no dien Plon doonen. Wan wie ons mank dise Dinja noch de Oppgow, waut Maun un Fru haft, doa mank onse Oppgow doonen un dan noch met de Veschiedenheiten von Denkjen, Herr, wan wie ons doa mank vestonen kjennen, dan jeft daut soone scheene Ehe, Herr. Ekj dank die fa de scheene Ehe, waut du jemoakt hast un daut wie dee läwen kjennen. Muchst du uk vondoag soo met jieda een von hia sennen, jieda een, wäa sikj sitt, waut fält ooda waut oajch jedonen haft, jeff am dise Jelotenheit un de Krauft un dän Moot, daut trajcht to stalen un werkjlich no dien Plon to läwen, Herr. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. O Herr, mien Gott, wan ekj bekjikj un wunda, woo doch de Welt von diene Henj jemoakt. Ekj see de Stierns, ekj hia daut, woo daut dremelt, de gaunze Welt, dee läft von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat no mienem Heilaunt nu. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat no mienem Heilaunt nu. Woo groot best du, woo groot best du. Dan wan ekj go em Woolt derch Heel un Schauten, de Väajel sinjen lostich enne Beem. Dan wan ekj rauf kjikj von de Boaj huach bowen, ekj hia daut Wota aun de Loft es scheen. Dan sinjt mien Hoat no mienem Heilaunt nu. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat no mienem Heilaunt nu. Woo groot best du, woo groot best du. Dan wan ekj denkj, Gott deed sienen Sän nich schoonen, aul miene Schult druach hee bat aun sienen Doot. Doa opp daut Kjriez, doa must hee langsom stoawen, de Sind betold hee met sien dieret Bloot. Dan sinjt mien Hoat no mienem Heilaunt nu. Woo groot best du, woo groot Woo groot